Wehehe, teman-teman, lihat. Banyak sekali tumpukan mainan, teman-teman. Wow, mainannya. Wow, berlumpur sekali, teman-teman, lihat. Lumpurnya warna hitam. Kita kumpulkan dulu ya, teman-teman. Nanti kita cari air bersih, kita bersihkan. Oke, teman-teman. Ini ada tempatnya, teman-teman. Kita kumpulkan di sini ya. Oh, ini mobil apa, teman-teman? Besar sekali. Kita kumpulkan di sini. Wow, banyak sekali. Ada hewan lagi, teman-teman. Wow. Wow. Wow, sepertinya ini ekskavator, teman-teman. Wow, sepertinya ini senjata mainan. Wow, panjang sekali ini, teman-teman. Ini ada karakter, teman-teman. Ini yang terakhir, teman-teman. Sepertinya motor balap. Oke, teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Lalu kita cari air bersih. Let's go, teman-teman. Kita bersihkan di sini ya. Ini ada air bersihnya, teman-teman. Kita bersihkan. Wow, yang ini dulu, teman-teman. Wadidaw, lihat, teman-teman. Rupanya ini motor balap. Wow, motor CP. Mantap. Oh, kita bersihkan yang ini lagi, teman-teman. Wow, lihat, teman-teman. Rupanya ini mobil balap. Wow, warna merah. Mantul sih. Kita taruh di sini, teman-teman. Wadidaw, lihat, teman-teman. Yang ini mobil ambulan. Mantap. Kita taruh lagi di sini. Wow, ini ada hewan, teman-teman. Wow, lihat, teman-teman. Rupanya ini hewan harimau. Mantul. Wadidaw, lihat, teman-teman. Rupanya ini ekskavator. Alias biku. Mantap. Wah, lihat, teman-teman. Rupanya ini bulldozer. Wow, mantap sekali bulldozernya. Wow, lihat, teman-teman. Yang ini kereta api cepat. Wow, mantap. Wadidaw, lihat, teman-teman. Rupanya ini hewan serigala. Wow, binatang buas, teman-teman. Kita taruh di sini. Ini ada karakter, teman-teman. Wow, lihat, teman-teman. Rupanya ini karakter sihul. Wow. Green Bull. Mantap. Wow, rupanya ini truk molen, teman-teman. Mantap.
Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini tank baja. Wow, punya tentara. Wow, ini ada senjata teman-teman. Wow, ternyata ini senjata mainan softgun. Mantap. Oh, ini yang besar teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil bus telolet. Mantap, bus teloletnya. Lihat teman-teman, rupanya ini palusitor. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini forklift. Wow. Mantap sih. Ini yang terakhir teman-teman. Wow. Yang ini truk pasir teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan. Lalu kita bawa pulang. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Bye-bye. Sampai jumpa lagi.